Hello, good morning everyone. Watwi si phaina nai tongkha phung jorao chini yang khe. Nokha kaya. Ang khe thangwi tongo tabuk bagano, rubber bagano, rubber ranani bagwi. Miya bo rajakliya, miya khe thumani dakti bachamaliya, abagwi ramaliya. Hingke tini khe ranani phaikha omsi, tamo hinmale nokha hamya, watwi phaina nai tongo. Haibo naigana, bagano thangwi kisa achugwi naigana ta. Bahai rok raide mano na raimaya. Ani bagan thangjaknai main road bai bo kwchalma. Norok nukha na. Lamani condition rok bahai. Ang kisa himwi ma thango. Bolong bolong. Tabuk uansugwi naidi, isuk kwchalmani se. Birat kosto langwi thangjaknai. Musuk si kosto. Laibo. Musuk kwchalma. Bagano thani, komo. O, thangwi ma rawi nai. Busuk kwchalmani kosto langjaknai. Main road bai busuk kwchal. Himwi phaimani bai se lemwi thango. Hinkhe oroni kos balwi twlangnani busuk kosto wngkha. Tei tamo khainai, kono income se kwrwi hinkhe. Nijini rubber phano ma rasinai belai. Sorkari chakri rok mannani beton tap hinkhe ba. Imo haino ma, ahaino ma khang sinai ta, rubber rok no ma rasinai. Upai nai. Rang to nango bwle rang. Paisa, paisa. Rang sara tongya. Sokpaikha bagano tabuk. Phaikha matro ramwi maya kisa rest mananai. Rest namani pore sila sinai. Saimaliya isuk kosto khe phainai bo. Rai tongphuru watwi bai rwkhe tamo upai wngnai. Ramani pura mangra thangnai. Obono tabuk ranai de raya uansugwi tong. Tabuk bajio 5ta bajikha phungni. Thampui bangmani, haiphano ang khe suit rok kanmiya. Pant, T-shirt se. Baksa hwnkhe full shirt chumya diba, tei full pant kano. Ang khe kanwi maya gorom ni jarwi, ang gorom betlano sojjo khai maya. Naidi ani buphangni halba tamo bahai. Abo puila buino rarwmani, tei bono rarwmani. Bahai khe buphang nosto khai. Ang to ramani bisi duiya kho. Wngkha. Omo tei bosor bosor raisa ma sinai diba joto bekereng phwnang pai. Omo phiya sa sao. Ebo sabo teibo hamya khe rajak tongo. Tabuk khe buphang rasinai, kha khai watwi phaiglak, suri nakha. Ranani chengsinai ta tabuk khe. Bui hai yakbo dongmaya. Laikha mala o nai. Tabuk khe buphang rok rapai chini nokni dara bai bini office tini kwrwi hinkhe o je thanai bosoro chwng je rubber kaimani obo baksa vacancy tongkho jaga hinkhe o jaga kisa kailai tongkha teibo chara kwtal kailai tongo abo mature wngna teibo nangnai kho 6-7 bosorni pore yasak rai man glak. Tabuk khe kos thum sinai. Kos bo thakka. Kisa samung bo khaikha. Wngkha. Kos thagwi thakka. Thummakha. Gorom jari suro se kos mano.